Bismillahirrahmanirrahim. Hamunga, for example, da us te kum start, kum chord start kralo, da da string sara taluk lari. String mung sara chishe vi, string aga data ta mung yeyu po programming ki, che po kum ki alphabet vi da yuan az yon. Dwa, dre, salur, pinza. Osa ka mung huku su, mung sara character data. Character an ke deshi, special character an ke deshi. For example, ka delta wakasi, mo hello ni kale, dewa pisi da space ver kale. Space imo sara chishe special character re. No matlab combination of character plus special character plus number. Kho pache shi ki bhi pa double quote ki ba bandi. Us da mo cha kum da circle select dalo. Highlighter ba on kam. Che da kum selection mo op dalo. Das mo sara chishe hai. Dagh ta mungi programming pa jaba ki chi. Dagh ta mungi yu. String constant. Ure mung sara da constant. Mukhtalif ki smune re. Yop ki chishe hai. Mung sara numeric counter. Constant 1, 2, 3. Bali mung sara chashe real number 1.1, 1.2. Bali pa ki mung sara character constant. A character constant che single character zapa chashe ki wali kam. Pa single code ki wali kam. Us dil ta mung sara da ho single nahi multiple character di. Pa double code ki mung wali kal. Dagh ta mung se yu highlight aga ta jama kum color wala wear kalo. Dagh ta mung yu string. O constant wada sila yu zaka constant wada yu constant mung hara ghi wili ta yu. Că am un sara pe rând că două bani ne change ki, dacă zău zăr pe rând că mă da bă unda si vei iubi. O da i tășe string la e dăr e oaie mă dăr tăție, e dăr tămâng string constant e eu. O să am un sara da string să function de am un guru pe care. Avala ne e hapara da ce da cum function să gurăm, da pe cum e library ki, da e mă sara pe dăgă library ki define de. E dăr e library sara pe akhir ki tășe likele dot h e likele. Ca mă la bi șolo, e dăr da mă la bi șolo, چه دا مون سرا inherit شوه یا سی لینگویج نا دا library و دا function سمطلب مطلب دا چه پا سی پلس پلس کی یوز کی گی دا کور خدا دا سی پلس پلس خپل کور نا ای دا سی لینگویج نا را غلی ای وس مون تا بچه پا تلاگی چه دا سی لینگویج نا را غلی که دا سی پلس پلس تای کما library چه مون سرا پا dot h سرا لیکل شوی آ دا سی لینگویج library کما library سرا چه ما dot h نی لیکل لگا دا دا مو سرا چه شه دا مو سرا دا سی پلس پلس تای اوس په دغه کوډ کې د سی پلس پلس کوم کوډ دی او د سی لینګویج کوم کوډ دی دا یې مو سره چې کوم د سی یو کومه لیکنه دی دا یې مو سره چې شي کوډ دی دا دغه یو سټریم ولا دی دلته موږ ګورو چې رښتیا دی که موږ تاسو یو دمو کمنټس کړو کمنټ مو جوړو زی وینم کمپیوټر ته دا مخ کوري دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې ګوره چې سی یو ټراول زی دا نه پیژنم ته شی وکړو دا یې زه نه پیژنم سنا ځکه چې دا د سی پلس پلس کوډ دی او ډیفاین شوی دی په دا لایبرری کې اوس دا چې کوم دا مو ختم کړو اوس فور ایگزامپل دا strcpy دا مو مونږ یو په دغه لایبرری کې دی دلته مو چې کړو دا مخ کړه کمنټس مکړو مطلب شته یو کمپیوټر ته نخ کوري اوس په دا پروګرام کې دا لاین برابر دي دا خو ځنه پیژنم دا چې وکم کمپایل مکړو راوینی ولو چې دا پروګرام کې دا strcpy یې دغه څه مطلب دی نو مطلب دا چې دا مو سره په دغه کې ډیفاین دی اوس دا نه زه هیڅ ختمم ګورم انچ کی دیسی چی دانا با ایر کار بود کی نو کسوی چی سکی جی کیو کنی کی کمپایل مکرلو کاری ویوزا کی خوب اکلو خود دیتنی اینه پیشنی چه مطلب چه دا مون سبا دا چی شی دا سی لینگویج کور دی دیتا ما ایچ ونا گالو چه دا پیشنگل کیا ورطا میلاو شی کمپایل مکرلو اما کور دی اس ایرر نویر کئی اس کا مثال پا طور بانی درزا کی سی ایچ لگان زین چی دا غلان دی سرای خیر دی در سرای بی اسی گورو چو اس سی ای کمپایل مکرلو اسی پا در بانی ایرر ویر کرلو چه دا سا اس نپیشنم نو دا په تا نه کې دا سی پلس پلس چې کوم کوډ یا کومه لایبرری وی په اخ کې به اچ نری ډاټ اچ چې کوم سی لینګویج ولا وی په سی پلس پلس کې استعمالېږي اکی به اچ په یو کې په ډاټ اچ په لیکلو غیر رر کوي په بل کې په نه لیکلو باندې رر کوي اوس دا پروګرام کارت شری کور دل ته مو فور ایگزامپل یو سترنګ ټایپ ایریا جوړ کړ ایریا موږ نه دي کتلې وا ادھر څه مطلب دی ادھر دا مطلب دی چې کنیکټډ لاست مو سره لوکیشن د کریکټر ټایپ ولا سمد لب دا کریکٹر ٹائپ والا پا ہر ای وخوانا کی لس خوانی ریزر شوی پا ہر ای وخوانا کی یو کریکٹر اتلائی شی مطلب دا چه پا دخ کی زر مکزی منزوم دا کریکٹر آچالی شم نائن سلا نائن زکر چه لاست ریزر دا دا بیک سلیش زیرو دا پرا بیک سلیش زیرو چی شی تا اند آف لائن یا اند آف کریکٹر یا اند آف سرنگ اس مثال پا طور بند دیتا مو کچ شی دا ہیلو ورڈ دا میسیج مولی کرو گوروی دا پا کس طور کی گی کنا اس دغه فور ایگزامپل دا سترنګ ټایپ کې مو هو ډیټا نه لیکلې دلته مو بل کریکټر ټایپ ایری جوړ کړ نه مو چې وکړه اس ټی آر او دلته مو سایز ویر نه کړو دلته مو سایز ویر کړو په دغه دوه کې څه ډیفرنت دی دلته مو سره چې
Pe dovă că mă să science fixed ai. Ză sumra verkale și maximum. 10 character verkale și 10 character na zior na și verkale. Usă 10 character na ce mă Na ha character yo bex la 0. Pe dovă na zior zana și verkale. Dil tă ce ai. Dil tă mă science ver na credo. Dacă nu ți e, dacă nu da ce cum da dui bricuti. Ia da variable ta mă ți. Dacă nu e subscripted variable. Dacă cum e bricuti ce e do bricuto da mun subscript e eu. Da cum nana ce cum e nu se rau de nu se rau de video da. For example, pe dacă ce sumă video da tăi și 10 da tăi și delta ce cala te video ur na ki mă dai tot să dynamic și urmă da ta, pe dacă ce har sumă video te ver cale și. Gura mă dăm la hello world virtual, hello world. Ia mi s-o altă turbă ne hello world na mar șe călu, da mă călu. Ugrăt șoară că na. O să pogurul și pe dacă era virca ei că na. O să dintă mod și virca la des. Călăm ce mi s-au pe turban de zădară că ce cum a data la, zădă copii când și da, dă variable ta. Mă sumră data pe dacă ce stor că dai și pe dacă ce sere pe sere des character, include index la 0. O să gurul ce pe dacă ce zămăr la, gura dintă mod și virca la, da complete message mă virca la. Da mă copii cu ce și da dacă ta mă copii cu la. O să nu dă la sumră size virca la, dă la mod des virca la, nu dă că ubi des în aziot nă se eu chichi. O sigur că se ocăi, că nu se ocăi. Campanile mă crădu, error nu crădu. Dacă ce pe dacă e size bound, nu e da size bound. O să dă oare data mă copii cu la delta, sumă mă copii și. Gură de dați-mi soată e gilos tăi. Că atât termosfer oară eu că gilosfer oară eu. Gilos că gilosfer o să zi o tigi, na. Mă dacă e size mă tenu, iar care e no ten bă, că eu sigur prea încă ui. Ce s-o corectări pe zonă că se ocăliri. Delta e ce o crădu, mă cum eu vilis prea încă la. See out string. One day save kadala. Size violation pe kira na ulu. Str cpy string. Pe string ke mou sumra verkadi 10. O dil ta mou sara sumra rao la. Complete message stra kadalo. Da one change. 0001. Kum yo? Da to blank color. Da? Da, homo da na ma ver kade. For example, da la mot che vet la asantia la por mo da kla name. U da na mot che vet la for example, da la mo message na ma ver kade la. Da la mo message kade la. U da chkum name dai. For example, da name da zet che copy kam da message vota copy kam. Message vota copy kam u dil da zet che print kam. For example, delta za name print ka o. O siguru che mung sara pa kor khuda da che to sara che o shi da la bakaya character e to sara no e reserve kri. Reserve e kral delta e che o kralo che sumra e mo sara message de complete messages print kralo se o kralo. For example, delta za che verkam da la za 10 verkam o siguru che da che ki. Da la da 10 na ziot character zone ki se o kai ka ne se o kai ka se yai. Combine maklalo error e verkro. Chala? Ici ce e din pe ce vei că dai? String of array of character is too long. Exceed șolul e size na. Pă dacă sumra character store că dai și maximum 10. Us mă sara, for example, 1, 2, 3, de apăse 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. For example, e dăg zana bad mă ce da cum character de damă te cut crăl. Del da mă ce au crălă, e dăg zi apărăm. O sigur ce o să se ucade și că na, zăcă ce last character de bești le 0 de apără. Enter mă crălă. O să se ucrădă. Vora delta ce sumre e toată size lui, umamra bă că tăci șeveri cale și tăbă bă că delta data se ucale și. Cu delta mă s-a da bă zi cercăm ce for example ce pe două zi că nici se uke dai. Pe da dynamic initialization că pe da str cpy function bani ți-a la. Vora da normally că delta zi toată să dracăm. Mă s-a răc și, for example, delta bă, your location jur crălă, da se. Dacă mă sumră foane jur ecrii, دکه ملاس خانه جوړ کړی په دا بل کې موسم را کړی خانه مې ډیفاین کړی نه کلاسټر کې مې کې ولي کې لاس په کې جوړی کې دوا فور ایگزامپل مو کې چې ولي کلو مو په کې یس ولي کلو نو اوس په کې سومره کاریکټر شول اوس په کې تری شول او کله په کې یو کمپلیټ میسج ولي کې مله دا چې دا چې دا کوم سایز دی چې ته په کې سایز ونی لیکي په دغه کې اتوماتیک سایز ورته ملاويږي چې سومره په کې تا چې دمر سایز ملاويږي اوس مې سوال په تور باندې درې چې دل تر اوري خو درې خو خانه خوشاله کنه. For example, că zăd delta o căsăm ce călă e mosără, e desnă, mi s-o arpă turmă, deci da cum size dai, ta desnă. E desnă ziot șolul,
مثال بطور من دا مون شیخ لو بارا کرلو خانی دستی او دے کریکٹر سره څومره عبادت په دا باندې بطور شیخ کی دا باندې بیر ایر کی دا سرنګ نمون را کرلو نو که تکلم وایي چې مثال بطور من دی د سیم سایز ډیټا په او سیم میموري لوکیشن کې واچوي نو دلته چې څومره تاسو را خانی وي او نمره کریکٹر به کیروتی خو دلته کوم وو کو فور ایگزامپل کته نو مزو پختنه وو کی یی نه پیپر کې راولو یی نه پی ایم سی کیوز کې راولو په پیپر کې چې موږ سره د سترینګ دوا سترینګ دی مثال په تور باندې دلته نیم دی او دلته مو سره میسج دی دا میسج ولا ډیټا کزو غوړم چې زی دلته کاپی کوم په چی باندې د سترینګ په میتډ باندې د سترینګ په فنکشن باندې یی نه پر کوم فنکشن استعمالیږي یی نه پر استعمالیږي ای اس ټی آر سی پی وای اوس دا نه پیرامیټر لیست کې چې مو سره چې کوم سترینګ ته ته کاپی کې او کوم نه کاپی کې دا موږ سره ډیسټینیشن دی دغه موږ سورس یو دلته به زه تاسو ته ولیکم په کې فور ایگزامپل ای اس ټی آر سی پی وای په دغه کې موږ سره چې ډیسټینیشن لای جنرال سینټیکس دی کاما سورس ای کوم سورس نه ته ډیټا کوم ډیسټینیشن ته کاپی کې نو دا موږ سره د فنکشن سینټیکس دی خا دا نه نو فور ایگزامپل موږ سره چې مثال په تور باندې موږ سره دوا یا درې یا چار څومره سترینګ دي او دا کمپیریزن ته کیو دا کمپیریزن په بیس باندې ته ګوري چې دا برابر دي که مله دا سترینګ نه برابر ګوره دلته مثال په تور باندې موږ چې ولي کړو دیس از ا ټیسټ سترینګ 1 او دیس از ا ټیسټ نو دا دواړه خو نه برابر کنه نو دا دواړه به زه چې کله کمپیریزن دغه دواړه وکړم نو کمپیریزن په بیس باندې به موږ چې ورکړي ریزلټ پر لروکي خا دلته اوس چې کوم فور ایگزامپل موږ سره ټیسټ 1 دی او ټیسټ 2 دی دا مو په چی باندې ای کمپیریزن د پوره مو د دوو سترینګ کمپیریزن د پوره مو سره کوم فنکشن استعمالیږي ای اس ټی آر سی ایم پی هاوس دلتا ای اس ټی آر سی ایم پی چې کله کمپیریزن وکي سټرکچر یې موږ سره جنرال دا دی فور ایگزامپل چې کله دا کمپیریزن وکي دا به تاسو سره یا ون یا به زیرو وي یا به ټرو وي یا به فالس وي څه مطلب ټرو فالس دوا فور ایگزامپل دوا پینونه دي سیم کریکٹرسٹک سیم سایز سیم فیچر لري برابر شو نو دا به مو سره ټرو وي چې نه لري مو سره فالس شو که ترو نو ما سره به چه راشی دلتا به ون راشی که فالز و من نبی یو کسم بو ون براشی گره داوست مون سره یو کسم ندی چه نی دلتا به چه راشی زیرو براشی خا دلتا مون سره نو کمپیریزن بیا کنه چه که ریزل که دل ویریبل که زیرو بی نو ولی که چه سترینگ ون او دا سترینگ تو مون سره چه نی لاجیک بانی باوره پوی شد شم پکی کرده خا سترینگ ون و سترینگ تو که ریزل که ما سره خا پا کمپیریزن که فور ایزمپل پا کار خونه چه دست سوای دا خو بیا ولتا شوالو کلا چه دوارا براباری چه براباری بیا خو مون سر زیرو نه پا کار ون پا کار ده پا کریکت بانده فی مون سر ون راسی کنه دا بزرن که مغن بعد بی بیا ما تا پتا ولگی چه چه شه اول خو دا چه دا کم دا خورد ده دا بزر چه کم دا با لیت چه ما فیل ریلیس کرلو ادل غنه چه کرلو کمپایل مکرلو کمپایل نباد مرن کرلو چرن مکرلو کمپیرینگ دا ولنای چې کوم ټیکس ته ټیکس 1 2 ټیکس 2 یوزینګ اس ټی آر سی ایم پی دلته چې کړه ده اوس کاو کسي فور ایگزامپل دلته موږ سره چې شیر او کوم یو سټیټمنټ ایگزیکیوټ کړي موږ سره دا سټیټمنټ ګوره برابر هو نه کنه ک برابر وي دا سټیټمنټ راغلی وای اوس مثال په تور باندې چې کوم سترینګ 1 دی سترینګ 1 موږ سره چې دا دی دا لیس دینم نه کنه اولنه سټیټمنټ کله به تاسو سره کی کله چې دواړه برابر دي دویم څه چې کله تاسو سره فور ایگزامپل موږ سره دا اولنه لیس دین 2 وي دریم څه چې کله ګریټر دین یوز دلته موږ سره څه وو اولنه ګریټر دی کنه دا په سایز باندې ګریټر دی نو دلته موږ سره ګوره په کمپیریزن کې دا کمپیریزن موږ وکړو بولین ویل موږ درته یا به 0 ویل کی یا به 1 ویل کی یا به فور ایگزامپل موږ له شیر کی ماینس 1 بی ویل کی اس کا مثال په تور باندې دا ریزلټ ویلیو ایکوال ټو څه شی وی کا برابر وو ګوره درې قسمه ریزلټ ټول دا کوي اصل کې موږ کا دوی ویلیو ور کوي دا درې قسمه ویلیو ور کوي یو ال 0 ور کوي 1 ال ور کوي ماینس 1 ال ور کوي دا څه شی کې دا موږ سره ستور شي په ریزلټ ویریبل کې اوس دا ریزلټ ویریبل کا فور ایگزامپل دا برابر وي نه شي دا در 0 برابر وي ا در څه مطلب دی چې دوه سترینګ چې کوم دي دا سیم دي کا فور ایگزامپل موږ سره دا ریزلټ ویلیو دا موږ سره څه شی وی ګریټر دین ونی چې ګریټر دین ونی نو موږ سره چې کوم فرست سترینګ دی فرست سترینګ به تاسو سره څه شی وی فرست سترینګ به سره ګریټر وی اولنای سترینګ به سره ګریټر وی کدا می سوال په تور باندې دا 1 نه کمی ماینس 1 کم دی کنه ای تاسو سره به څه شی وی سیکنډ سترینګ به تاسو سره چې کوم سیکنډ سترینګ دی اډی سره غاټ وی نو اوس موږ سره په دغه کې
Da, kisan na e mung sara, da kisan na e. Zaka ce mung sara first string rata e. No pa first string ma mung sara fere ce first string rata e. For example, deta la curs e deta copi cam. Da pa khatam cam. Da comparison ma dua pere kere. Eu ma ce kere, eu ma greater kere, eu bat da duska wakasi, da dua ram barabar di. For example, parante ma nizeo la civil year cam. Compile ma krelo. Compile na baad ma ce krelo, da ma run krelo. Chiar am acrălu, usmând ce, ce acrălu. For example, the test value, ha, this is ha, da, cu value shuala, da, da, doamn value shuala. Comparing de acrălu, the test one or the test two ala. Pentru ce bandi pe STR, CMP bandi, STR, CMP, ma da pe două tarii bandi da comparison kigi. Result ce acrălu, ce string one da greater da, already mung tapata de jos a cam au doua print kiri. String 1 greater than the chishina, string 2 na. E dar da pora bulk function am istimali ki str i cmp. Padak ke chishe string 1 is greater than string 2. Dil ta ka wakasi padak code ki mung chishe kade. For example, pa last ki waksa. Padak za ki mung likili str 2 tariko sara. Yon padak za ki gora test kredo. Padak function bonde. Padak function ki mung chishe str cmp. Da string comparison da pora mung sara yo function dai. Padak bonde da drake is ma video possible. 0, 1, minus 1. Bia mung ce kare, mung bia, for example, pa da abala video bani comparison. Pa badaf ke sirep, sirep, dua kisma video possibly. Aga dua sau dua kisma video mung sara, for example, STR, CMP, da dua video mung sara compare kare. Ka mung sara misoan pa tur bani gura delta zada result ke ulta kam. Da string ce kum de, for example, da string mung ce kare lo. Da ma khatam kare lo. For example, da string mung edo zana. Control C ulta cam ești buru și viață și echi da bă fere al pădără equal mă nebeză test cam compile mă crălu compile na bad mă run crălu delta C us string 1 is less than string 2 yes us tahu na e less than cana pe ce și bandă e dar au asto oare gata stile spes Dvaru ki less din verkada, less khuna e kana. Kha, sahi da kana. Delta oksa space khum usra shta kana. String 1 la kam de kana, dvayam na. Sala, delta dakh ki space ra gala e kana. Oka dvayam ho kisi dvayam am kam de. Sala, space pa dvayam kim ra gala e, pa dvaru bandi in comparison kade. Gura da cu măsura ce șoară, da greater șoară e da na. Pe ce și bani greater șoară, delta e extra space ra gala e. For example, da space ta mă khatam kralo. O same șoară doara. Compare mă kral, avala na am greater o kato, doa am greater o kato. O s doara equal șoară, equal bani mă run kralo. Delta e ce kralo, is one, ya ce string one de da equal string 2 ta. O string 1 equal de string 2 ta. Mă la pa doara bani comparison is TR CMP. STRC ICMP no da dwara minum sara ichi shi pora istemali gi kalam chi to sara dwa string o dwa string comparison ta ki gura normally to so pa level bani to so understanding da pora kalam chi misal pa tur bani string us ka password wo kisi password yo string gi kana for example ka tu wari chi password comparison chi shi sara zo kam de wo string sara wo kam awal hui mung comparison chi ku pa size bani wo ku for example delta mo Password ki field ki chhe virkade admin virkade. Us admin utta chhe dil ta admin enter ki. Awal ho idha madlab da mag ki checking na chhe ho katil shi. Idha ho number ho katil shi. Chhe da barabar di ka nahi barabar. Ka da dhwara string barabar ho mag ki step lay forward ki. Chhe little by little check ka chhe da sara yaw kisam di ka yaw kisam lay. Us little by little comparison na mag ki mung sara kum comparison ho shwaro. The size comparison e washwalo che ka size barabari mag ki consider ka chi da para the more processing da para ka size ki conflict rawlo for example us gura admin pa da capital e pas mal e da kum barabar di kho pa e ba ni different no awala ni to e la pela step ik pause kralo pela step ik che us gor se izuna barabar di barabar di pa next ki beche che character by character ve ni rate ka no pa character by character ki pa pela character ki ro source kralo O să ne băcișe și misici de legii, ce dana, nu pe asta chis mă lăgi, nu să răcișe este mă legii, dar comparison of the test text, tăpora, nu să rădă este mă legii.
Habia, for example, daki mung sara qere. Mung, for example, dilta qeo astu, jo string në moh astu. Usë, dilta mung qeo kredu, for example, dua kisme character type i rjebë në moh astu. Jo nda moh astu, da që kun moh sali kru doze kistara, që shë kam për mene të rekti kamenis kistara, likam, e dhëta mung si, for example, dilta moh di kare b u b. Dhëta mung jeju, dhëta mung ju pointer i rjebë. Pointer variable mung sara jo special type type the variable wala. Pointer variable us pointer variable mung sara sa property da. Da pa zon ki sirf us sirf qesh turkale shi, da pa zon ki address turkale shi. Pointer variable agar variable lai, gura mung integer uvi integer agar variable lai, che non-fictional values turkale shi. Character for uvi lo azon ki characters turkale shi. Float uvi lo floats turkale shi, madha fractional values turkale shi. Ya non uvi lo non ki mung sara non-fractional gata uvi lo. Data domain is a fractional data value. Us data domain udai on next type hai. Delta mo sara likhne pointer variable. Pointer variable array variable bhi che kum zone ki address store kai. Ye to so da poe da para kapda la gara wafa. Da le poka. Che delta mo la poe kum pada pointer variable mon bhi. Yo for example delta mo wali kalu integer a padal mo niche ho shwa lo. Dal mo ni pa mo sara pa memory ki location jur shu. Që pak më një address e vëllë agi do dilta, for example, mo 10 mo qëllu. Us da qëshë dali e bëndaj, da qëshë da vilju, u dilta e mosëra për, for example, 0xabc123. Us da qëshë e dhe të mund që ju dhe të mund ju address. Us ka vëkës e dhe uza e bëndë dhe drejvëra kësë më shahinën di. For example, ka zë uvarëm që zë da data eksis kam, da data zë eksis ki dhe në dhe për apë qëshë e këra ishëm. E dhe për azem njësot për tur për një dakë, da dhe kum level që për mua lagale e dam eksis, për da tarika më njëm zë eksis kale e shëm. O zë e për qëshë i bëndi, për da nëmbar më njëm eksis kale e shëm. E tosu i asantja, e tosu dhe pojë dhe për a, gërë e mund sëra fizikali, da për një fizikal memory location dhej. Ka mund më kësu, for example, zë për delta njësot dhe lëndi këtër u erkam. Ka delta më, for example, vëri këll që house number 120. Da për të kum zë e kë Dhe në usmo të patë në lëgjë, ju ka umë likër që Basir, Hom, Badarkhir, Nikëkhir, street number da, detail që për kitsumë rakhë, ju zda mojë shi o kërdo. Për dhe e dresë bëndi, ja i dhe rasona bëra nërë bëjmë të rakëm. For example, ju mëmë sërë GPS të, GPS këtë shë vi, point 2 në vi, latitude o longitude. Us latitude o longitude që shë e numbers di këna. O har number sërë mëmë tegjë në vëku. داشن موند ہے داشن ور ہے دا ور گئے تو کو نمبر ہی نہ وہ خیل کنا شکل تے جی پی ایس باندې سرچ ہو گئی تو نہ مامار وا رہی نو دا وای جے چلا دکہ چے من تم رہا پی زاد اس تے چے من نمبر ہی اور وسو تو دیر زوت نمبر ہی اس پٹورا دل یو کی بلوار کے وزن چوں دل تر روڈ کی بل زکے بلوار گئے نہیں سو تنخیل بصیر سو تنخیل کی کم تر بدل سو زمین اور شی بل زکے سو تنخیل ورنہ کا تو بل کی ہو نو آو جو سره ایڈیشنل ٹیک ولا کی چا چمن ولا سو تنخیل لندی کوتل ولا سلطان خیر باڑی ولا اولز ایڈیشنل ٹیک بوس نہ ولا کی او کتو اس نمبر ویر کی نو پ نمبر کو نیت دت نش ایکس اس کالے دل تا اس من دو کس مشا استعمال کرو یون پوائنٹر ویریبل ایکس یوز کرو بل من چ شو کرو کریکٹر ٹائپ اس دخ پوائنٹر ویریبل ایمون سرا ٹائپ چ شے ہے دل تے ایمون سرا ٹائپ کریکٹر دے ادھر سم مطلب شو ادھر دا مطلب شو چے پ دخ پوائنٹر ویریبل کی دا کیپیبلٹی شتا چ دا پوائنٹر یا دا کریکٹر ویریبل ایڈریس پوزون کی سٹور کی سم مطلب دل تے ایمون سرا کریکٹر ویریبل دا ہے مطلب دا چے دا سورس سکوندے مو سرا فار ایگزامپل دا لگے کا ور مثال په تور باندې دلته موډل ما ساينس ور نه کړلو چې زبې کې څومره ویر جوړ شم ما ولا څومره ویر کړ فور ایگزامپل دلته ما هیل او ورډ ویر کړل په تر باندې ما نه بل شي ولا غاړو په لیبل م په تر باندې دا ولا غاړو دا دی بل شو نو دا ډیټا شو ولا اې دغه ډرس سم شتا اوس دا کوم ټایپ ډیټا را کریکټر ټایپ ډیټا را څومره وخت څه پاتره تا ولا کېد چې کریکټر دا سٹارټ کې وکس کریکټر ټایپ ډیټا را ایڈرس خوبوسی دغه وی کنه ایڈرس نوم سره په ایگزیبل سیمل کې وی د ایگزیبل سیمل ریپرزنٹیشن نوم سره د چی نه کیږي د 0x نه کیږي فور ایگزامپل a if d 109 فور ایگزامپل ایگزیبل سیمل نمبر د مو سره مکس ولي کلو ای 09 پورې a نه f پرې ای دغه کمبینیشن نه تاسو سره ایگزیبل سیمل نمبر جوړي مو وړل چا نمبر دار
اوس مثال په تور باندې که زه وګورم چې دا غوره ما سره دا ډیټا په څه شي کې سټور شوه په دغه ویریبل کې که زه وګورم چې دا ایډرس زه سټور کړم نو دغه به زه د مخ ټایپ څه شی جوړم پوینټر ویریبل نو دلته ما څه شی جوړ کړو دا پوینټر ویریبل دا پوینټر ویریبل ای تاسو د اسانتیا لپاره هر ویریبل ته چې مخې ته د اسټریک ولګېږي نو دلته مونږ څه یو دلته مونږ پوینټر ویریبل یو که دلته مونږ څه وکړو فار اکزامپل دا کوم اوریجنل سټرینګ چې په سورس کې دا مو پرنټ کړلو بیا مو چې وکړلو strdup دا موږ سره څه شی دی دا موږ سره یو ویری یو فنکشن دی دا سټرینګ کلاس والا چې په دغه باندې چې په دا سورس کې کومه ډیټا ده دا موږ سره څه شی کیږي دا کومه ډیټا چې نو دغه کې ډیټا څه شی هلا وایي دا ډوپلیکیټ کی چې ډوپلیکیټ شولا نو دلته مو چې وکړو دا ایڈرس نه مو یو ویریبل جوړ کړی دی نو په دغه ویریبل کې مو چې وکړو دا ډیټا مو کې سٹور کړلا او دلته پس یو سټیټمنټ باندې مو چې په دغه کې مو سره ډیټا نه و اوس دا کومه ډیټا چې په کومه په دغه ایڈرس پرته ده نو دا په ځان کې د دغه ایڈرس انفورمیشن سٹور کولای شي دا انفورمیشن په کې مو سٹور کړل اوس په دغه ډوپلیکیټ چې کوم ویریبل دی په دغه کې ګورو چې دا میسج پکې راغلی که نه راغلی که پرنټ یې کړو نو مین چې دا میسج ما په دغه ایډرس کې و دا ایډرس ما په دغه کې واچلو نو ما سره پکې راغی فار اکزامپل دا ما کمپایل کړلو کمپایل ما نه ایرر یې نه کړو ما نه ایرر پکې نشته رن ما کړلو په رن باندې ګوره اوریجنل چې کوم ما سره میسج دی اوریجنل سټرینګ هیر اوارډ په ډوپلیکیټ سټرینګ باندې ما شی وکړلو هیر اوارډ اوس دلته ګوره تاسو په کوډ کې وکسو ما دوه پیره او سیم سټیټمنټ یوز کړی دی یو پرم یوز کړنه سره مې چې لیکلې اوریجنل دل ته مو چې پرنټ کړې سورس اوس کوم مو سو په سورس کې خمو دا لیکلې راي اوس په دغه کې خمو شې نه لیکلې دغه کې مو ډیټا په چې شی باندې واچل دا ډیټا مې ډوپلیکیټ کړ دغه ایڈرس مې دل ته واچلو چې دل ته مو واچلو نو په دغه ایسټ یا ڈی یو پی په دغه باندې د سورس چې کوم ایڈرس ته ډوپلیکیشن نه بعد په دغه کې واچل شو اوس دا ډیټا په دوه طریقو باندې زه ایکسس کولای شم په دغه نامه یې ایکسس کولای شم په دغه ایډرس یې ایکسس کولای شم دا ایډرس زه یو نشم ساتلی ما دغه کې واچلو اوس په دغه نامه باندې مو څه وکړلو د توکسا په دغه ډی یو پی باندې دا انداز کې دا ایډرس دی خو دا ایډرس ما په دغه کې واچلو په دغه کې مو واچلو اوس مدار ته جوړوي فور اگزامپل بسیر دا ما سره څه شی دی ایډرس دی بس دا ایډرس ما په څه کې واچلو د بسیر هوم په دغه ویریبل کې مو اچو اوس چې زه بصیر هم یم ایرونه څه ګټورو ته ریسپانس په پته کې څنګه چې فاو سره دا لینک شولو نو دا ایډرس مونږ د ډوپلیکیټ ویریبل سره لینک کړو او پرنټ ان کړو بالکل ایگزیکټ مونږ سره چې په دغه ایډرس کې وکسي مور تر وی نورمالي دا درې قسمه شای وی مونږ سره سورس وی مطلب چې کومه مو ویریبل نه مې په ډیټا وی او دلته مو سره ایډرس وی ګوره په ویریبل په ډیکلریشن کې مو ته ویلو چې مونږ سره چې څومره ډیټا وی په دغه فزیکل ایډرس وی ی مونږ دم را حق می زینه شته چې مونږ د ایډرس یو د سوتو ی خپل یې سانتیا پر مونږ شی په کو لیول په ولنه او سی مونږ سره که کله ریکوایر شي د ایډرس د ایډرس ټور کې دوه پر غره د ډیټا ټور کې دوه پر مونږ سره دا ویریبل دی ایډرس ټور کې دوه پر مونږ سره چې دا پوینټر ویریبل دی نو په پوینټر ویریبل کې مونږ شی وکړو ایډرس هم سٹور کړو لکه څنګه مونږ په دغه ایډرس لیبل لګالې دان کې ایکسس کړو اون دا ایډرس مونږ کاپی کړو درته ودان مونږ شی وکړو دا ډیټا مونږ ته ایکسس کړو خیدان آباد فور اگزامپل دا یو بوکو فور اگزامپل دلتا مو چه شی وکړلو مو یو کریکٹر ٹائپ ویریبل جوړ کړلو ادانا مو نه مان شی وکړه بفر مو نه ویل کړه ادانا آباد فور اگزامپل مو چه شی وکړلو اس ٹی آر ای ڈبل آر مطلب دا مو سره سٹرنگ ایرر دلتا مو چه شی وکړلو یو سپیسیفک ایرر نمبر مو فور اگزامپل جنریټ کړلو و ا ایرر نمبر مون په بفر کې واچلو دلته مون شي کو ا ایرر مون پرنټ ګوري چې کوم قسم میسج مون درو کوي فور ایگزامپل کمپایل ام کړلو ا کمپایل نه بعد مو رن کړلو او دلته مون سره څه وي په دوه کې مون سره هیڅ قسم ایرر نشته دی چې نشته دی نو مون یې څه په یو کړلو ګوره فور ایگزامپل په د اس ټی ار ایرر باندې مو څه شي وکړو ایرر نمبر ایرر شته نه دی چې نشته دی خو څه شي خو شته کنه چې شته ا دا نمبر وو ای واچه لو پدر بفر کی او په بفر باندې چې په کوم ځای دا کوډ دی په کو ارزه باندې مو سره چې لیکل شوی دی دا میسج لیکل شوی ګور مو سره انسان په تور باندې په دغه لایبرری کې دا ای ډبل ار ان او ډاٹ اچ دا مو سره د تشې په اړه چې څومره ایرر موږ نه کیږي دا هر ایرر ته پر خپل یو کوډ وي اوس مې سوال په تور باندې دلته مو سره 0x یو نمبر دی په دغه باندې یو ویډیو لیکل شوی دی هغه ویډیو چې شی یو هغه ویډیو یې مو سره نو ایرر ا دغه څه مطلب دی چې کله هیڅ شی نه وي مله ایرر نه وي جنریټ شوی نو تاسو سره به دا ویډیو وي اوس ایرر نه جنریټ شوی
dar video era asta, mă, și nici oa acela, dar ați cum, dar mă, altă dipătă de location, mă, de fratara, dar mă, pe ce și poate, pe o character type, pointer variable, că o pointer variable, la mă, rămas și el, ca buffer, dar mă, la oa, că s-o da cur, pe dăchi, mă, oa acela, dar mă, prenclu, ce prenc mă, clu, legă țără, că da cur, dăchtă pointing, da se da urtă pointing, eu, cru, nu, la message, mă, să rău, su, o message prin cu ce nu era. Nu dai mum sara ce era, dai mum sara the string related to call. Dacă nu am advanced, ho fil hal, for example, da bă, da apere, bas mum cu.